Mi yewtay on ɗoo bone ɓuuri. Ɓuuri no ɓuri coronavirus hulɓinaade. Parce que coronavirus, Yalla dandu, si nangii goɗɗo, ko o maayay woni, o lanni. Si ko julɗo, o naata aljanna. Kono ɓuuri, annditee, musiɓɓe julɓe, say wonduɗaa e sonnaajo maa ka suudu maa, ko dagani ma, ka duwaɗaa naafude darɗe jeetati, maa ka duwaɗaa naafude darɗe jeego, tawa ko darnde wootere pet naafataa, hara a ronki. Hara kadi ko paykun jonnaɗaa. Hara ko sabu ɓuuri. Ɓuuri no dangereux nii goy, wallaahi ko en wattani ɗum. Ɓuuri non no mari façon. Ɓuuri no mari façonji buy. No woodi ɓuuri goo sakkotoondi ko wi'etee kon jiidi. Tawa sonnaaɓe goo, hiɓe leyɗe Porto ɗoo, ɓe gerii reweteeɗe ɗen fow fii jiidi, ɓe ronku. Ɓe yaha ɓe waɗa analysis, ɓe ndaarana ɓe ƴiiƴan ɗan, ɓe ndaarana ɓe fow, ɓe inna tout est ok. Fow no moƴƴi. Kono tawa kamɓe ɓe heɓaali haa jooni jiidi. Ɓuuri no sakkoo jiidi. Ɗoo ka sonnaaɓe. Ko mi faalaano yo jamaa on faamu, ɓuuri e ŋuuro wonaa gootum. No woodi ŋuuro ko wi'etee ŋuuro, hara ko ko wontiri nder. Hino woodi ko wi'etee ŋuuro, hara ko ko yaltata. Yo Alla dandu en e ɗi fof majji. Ŋuuro ko huunde nde tawata yiidaa e ɓuuri. Buy nun nanay ɓuuri tun, ukkora ton ŋuuro. Waa woɓɓe nanay tun ɓuuri, ɓe sikka fow ko gootum. Ɓuuri no woodi façonji buy. No woodi ɓuuri ɓuytayndu gorko, ɓuyta doole gorko on, no woodi ndin ɓuuri. Hino woodi ɓuuri ndi tawata yornay reedu on tigi ndun, hara reedu ndu no yoori, mo waawi wonde ɗoo balɗe tati, balɗe nayi, hara o yahaali hurgo. Ɗun ɗoo ko golle ɓuuri. Hino woodi ɓuuri ndi tawata waɗay reedu on tigi ndun, hara no sonka tun, yaani no fabbi, no waɗa tun bruit. Hay si ɗa daroto e goɗɗo, si ndu aati ɗoo taw, waa, fayda o e falde dogude. Ɗun kadi ko golle ɓuuri. Ɓuuri no waɗa kadi tawa ɓandu maa ndun, kaya ɗa wara wonde ɗa ŋaaño feɗɗa, tawa ɗa ŋaaño wonde a feɗɗoto ŋaañoɗaa haa ƴiiƴan yalta. Ko ɗun Senegal ɓe inta ndoxum siti. Ndoxum siti. Ɗun ko ɓuuri. Ɓuuri no waɗa kadi wonde si a seppii ni, a arti a waalike, ɗee teppe maa, teppe ɗen. Wano teppe maa ɗon ni, kono ɗon waawataa yiide teppe ɗen. Tawa teppe ɗen no ooyi nder ton. Kono si a fawii junngo maa ngon ɓaawo gaa, tawa a anndataa ko wuli kon. Kono nder, tawa no ooyi, no wuli kat. Ɗun ɗoo ko golle ɓuuri. Ɓuuri no waɗa tawa ɓaawo maa ngon keeci ɗin no muusa tun, hiɗa ŋooɗi tun, hara ko a paykun lekati. Ɗun ɗoo fow ko golle ɓuuri. Ndaaree, musiɓɓe julɓe, mawɓe men ɓen ɓaawo ɗoo, tawde kamɓe ñaameteeji ɗi ɓe ñaamaynoo ɗin fow ko natural. A yi'ayno mawɗo mo duuɓi 60, 70, o ƴakka ko wi'etee tunkori, tawa ñiire hay wootere etaa bonde. A yi'ayno mawɗo mo duuɓi 70, hara himo jibinaneede haa jooni, haa jooni mo jiidi makko ndin no continue. Ndaaren enen hannde, 30 ans, tawa a heɓii ko innetee kon éjaculation précoce. Subhanallah. 40 ans, a waawataa hannde kadi naafude darɗe ɗiɗi. Naa sakko tati maa nayi maa jowi maa jeego. Sukale mo duuɓi 40, duuɓi 30, ɗa foti awa ko fanɗi fanɗi woo, ɗa foti heɓde naafilooji nayi e jemma. Naafilooji nayi ɗa foti heɓde ɗum ɗon. Kono tawde jooni ñaameteeji ko wonɗen e ñaamude kon ko graisse e produit, hino yaade haa ukkana en ñawuuji e ɓalli men ɗin. Hannde a yi'ay ɗoo suka mo 40 ans, 45 ans, 50 ans, 55 ans, tawa hannde kadi fus o gaynataa. Fus! Sinaa sonko. Ɗun ɗon le joƴƴintaa rewɓe ɓen, wattenen yila dey. Nelaaɗo no maaki, sonnaajo tortiiɗo hoore mun ko aldaa e haqqee woo, o heɓataa uureengo aljanna. Si tawii non sonnaajo ko o tortori hoore makko ko tawde hannde kadi naafugol ngol aretii, oo ɗoo dey haray himo mari nganto. Eɗen wi'a ɓe non yo ɓe muñño, kono si ko paykun non, si ko marɗo ɓiɓɓe njeego, ɓiɓɓe njeɗɗo, ɓiɓɓe njeetato, oo ɗoo hannde kadi naafuɗaa naafaa fow no fotana mo ter. Hay ɓen kadi no faalee heɓugol naafilooji ɗi. Itti ɗon e sikke mo 30 ans, 35 ans haa 40 ans. O sago makko hannde fow, ñande fow ñande ko yo naafu. Hannde rewɓe men ɓen, alhamdulillahi rabbil alamin, Telefonji ɗin, internet on, hannde sonnaaɓe ɓen, wallaahi, sago maɓɓe ɲande fow, ɲande ko yo on naafu. Si tawino on tigi jooɗike ɗon haa ɓoori ndin attaquii mo, naatii ka ɓanndu, wonii chronique, tawa hannde kadi naafilo ngon o waawataa, o nanii ɗo lekki ɓuuri no yeeyeede. Lan faalaa ɗon sachet hun. Min kadi lan faalaa ɗon sachet hun, mi essaya. Nayangol hay cellal mun ngal. La ilaha illallah. Hara ɗa darni ɗo cuwi ngil 100 000 euros. Maa ɗa soodi ɗo parcelle ji 100, ɗa wallini ɗum to. Maa ɗa darni ɗo ila ɗo haa dow to, ɗa wattirini, ɗa wattirini. Jooɗoɗaa ɗon e soodugol sachet gooto, maa kilo gooto. Hi? Wallaahi, sa wattanaali yila, waɗɗaa traitement mun on haa Alla ittan ma ɗum ka ɓanndu ma, no gasa ngil immeuble wi ngi waɗɗaa to, ko goɗɗo goo hoɗata e maggi. Parce que ko honno gorko yanganto? Ko fii naafugol, walla? Sa darni ɗo galle wi ngil honɗum de, ko sonnaajo tiggata adda to. Bila shak. Bila shak. Ɗum alaa e sikkitaare. Ko fii naafugol ngol wonɗen e yanganaade. Sa yii ɗo goɗɗo no cikkoo paara, ko fii naafugol. Sa yii ɗo goɗɗo no doga, ukkoo jemma, anga so douane, anga so police, ko fii honno? Ko fii naafugol ngol. Si naafugol ngol accii, haray hay huunde alaa hannde kadi ko woni e fonctionne. Ko en wattan yila. Ko yo en wattan yila. Wallaahi haray ko nasiha mi yewti on. Si on nanii on jaɓii, kala annduɗo no jogii ɓuuri yo ɗaɓɓu kala ka o waawi heɓirde. Sabu ɓuuri ɓuytay ngorgu gorko, adday yawre, waɗay ɓeyngu maa, sinaa huloowo Alla o yawo ma, sinaa faamuɗo o hannde kadi o teddintaa ma, ɓay alaa ko ɓuri sattude. Say ɓattiɗaa ko jeyɗaa, o daroo o inna ma, "Hey moodi min, ɓuttinanan," maa, "Hey moodi accitan mo, moodi, hey min mi gaynataa ngol lootagol ɗoo subaka, min mi alaa heɓde plaisir an on, min mi alaa lan satisfaisude." Ɗum ko loyru gorko non. Ko yo en évite, surtout ka wonɗaa paykun 30 ans, 35 ans, 40 ans. O ɓuuri kadi yahay haa ɓuyta doole maniyu on. Ɗen anndi goɗɗo so waaway jibingol, ko maa tawa ko yaawata okkugol goɗɗo ɓiɗɗo ɓaawo yurmeende Alla, ko yo taw spermatiivooji wuuruɗi ɗin no ɓuri doole ko maayi kon. Tawa kadi ndiyan ɗan, ɗan arday e doole, tawa na cintun, cintun. Wattanen yila foti. Ko mi woni on e wolande ɗoo kon non, ko ko mi anndi, parce que min mi lanndoto. Ko Alla daali kon, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Min, si mi arii ka docteur ɓe, ɓe mi lanndoto ɓe, ɓe détaillana lan, parce que ɗoo ko ɓe innata kon en espagnol, gooto yoɓataa lanndagol. Ko gratuit. Mi lanndoto fop. Mais min na sifa ɓen fulɓe bako fampo, no. Anndi ko tampini en enen fulɓe ɓen? Ko hersinkinagol. Woɓɓe anndaa no faamini no anndi. Ko ɗum Arabu ɓe innata al jahalu al murakkab. Min mi lanndoto, mi lanndoto fop ko mi faala lanndal. Hara non kadi ko annduɓe. On anndi no lanndagol no woodi façon ɗiɗi. No woodi lanndotooɓe ma fii garaabugol ma, enregistrugol ma, hannde ko fulɓe ɓen fewndini kon. No woodi lanndotooɗo ma fii ndaarugol si ɗa anndi huunde nden. No woodi lanndotooɓe ma fii anndugol. No seedi. Woɓɓe noddata ɗoo lanndagol ma, hara ko testugol ma ɓe woni. Woɓɓe nodda ma lanndagol, hara ko enregistrugol ma ko wonɗaa e wolde kon ɓe woni. Ko yo en wattan yila. Haray min ko mi wi'ata en, ɓuuri ndin ko huunde hulɓiniinde. Ko yo en wattan yila, nanɗo jaɓi o, alhamdulillah. Nanɗo salii o, wa ma ala rasul illa al balagh. Parce que hannde en fewndike e jamaanu, hannde kadi bako fampo on alaa ton. No ƴama, no hulita, okke, ɗum alaa ton. Wallahi, so on tigi welsindike, a yi'ay ɗoo ka men hannde, innaaɗo ko grand patron, grand patron, ma grand commerçant. Hara mo darni ɗoo villawil, tawa sonnaajo makko ko paykun quartier ɗa woni e fijirde mo. O na galle mankiri, na ñaametee mankiri, na fus, kono tawde naafugol ngol alaa, tawa sonnaajo on waawataa wonde ka naafataake. Yewtindiren goonga, si naafugol alaa, haray piiji ɗi marsata. Sa soodanii mo ɗoo jasneeri wi, a soodi ɗoo limousine wi, si ɗa faala. Si o naafata, wallahi, sa reenaaka ɗon accida ma en worgo warga ma fof, o ɗaɓɓoya to hara kako ƴawata e velours. So tawi naafugol ngol no woodi. Wattanen yila de, on tigi ko yo ɗaɓɓu ko wallitora. Accen ngol hersinkinagol. Kala non jooɗiiɗo suuɗi nawnaare mum, wallahi men surridoyay mo e mayre, maa ɓe surridoyay mo e mayre, maa on surridoyay lan e mayre. Kala suuɗuɗo nawnaare mum, annduɗaa ko muusa ma ronkuɗaa sifaade, ronkuɗaa wowlude, ko wallahi ko an attoto anndude. Haray ko ɗum ɗoo marno ko mi anndintina on hannde. Kala e men marɓe ɓuuri, yo Allah ittan on tigi ɓe maraaɓe, yo Allah subhanahu wa ta'ala wallu ɓe hara ɓe heɓaali. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله.